Ov, naaiv nyutc jorm haic oc. Baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie liuz yiem Zingh Maix. Ih zanc naaiv mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh oc. Naaiv nyei nqa'haav nqaang naaiv la'baac biouv, yie zuangx la'baac biouv maaic. Mienh muoz muoz-doic haaix dauh zuangx la'baac biouv oix hiuv gorngv la'baac biouv naaic hnangv haaix nor zuangx, gan jienv yie daaih mangc oc. Mbuo oix zuqc taaix bun ndau fong. Gorngv hnangv mbuo nyei ndau, mbuo nyei ndeic benx ndau-baengh, mbuo oix zuqc wetv jienv zuonx. Lungh duih mbiungc wuom ninh mv yiemx, mbuo nyei la'baac biouv cingx daaih nzueic. Mv nzong naaiv nyei la'baac biouv nyim ndeic oc. La'baac biouv naaic mbuo oix zuqc ganh siou nyim, oix zuqc ganh siou buonv. Mbuo maaiz janx nyei, maaih deix ninh zuangx daaih ninh mv nzueic, maaic mv ndutv, maaic mv duqv nyaanh, zuangx kouv mienh hnangv oc. La'baac biouv yietv hlo duqv 20 mingh taux 25 hnoi, mbuo zuqc jun ninh nyei gorn liuz wetv nie yuang jienv. Mv nzunc mbuo an buonc duqv aqv. Mbuo nyei ndeic naaiv buonc mbuo ganh ipv daaih oc. Buonc naaiv mbuo nongc ngongh nqaiv taux mbieqc korng ipv. Mbuo zuqc ipv lauh nyei, ipv i hlaax buo hlaax nyieqc faaux mingh cingx daaih nongc duqv. Mbuo an jienv buonc liuz nor ninh hlo. La'baac biouv naaic ninh hlo dingc naaic ninh hlo haic oc. Aengx mbaengc mbuo nyei mienh maaih deix naaic aengx gauh hlang. Mbuo zuqc gaeqv hauv gaeqv ndiangx daaih mborng jienv dongc, zuangx jienv dongc bun ninh mv dungx king. Mbuo mingh mangc gaax gaeqv hauv gaeqv dongc daaih mborng naaic hnangv haaix nor oc. Gaeqv hauv zoux dongc mborng jienv la'baac biouv nyei ga'hlen. Mborng jienv dongc liuz, nzunc baeng hlaang, corng jienv dongh bun la'baac biouv king. Corng hlaang mbuo corng i kang. Daauh kang corng jienv, zuov la'baac biouv aengx hlo hlaang, mbuo aengx corng da'nyeic kang. A'nyeic la'bapc biouv cuotv biouv taux ziangh hoc gaeqv maaic aqv oc. Dieh nzunc mbuo aengx daaih gorngv gaeqv la'bapc biouv dorh mingh maaic naaic hnangv haaix nor gaeqv. A'nyeic la'bapc biouv nqoi biangh aav lamh gaeqv duqv maaic aqv. Liuz norm clip yie zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mienh muoz muoz-doic haaix dauh oix zuangx la'bapc biouv maaic, mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv a'nyeic ช่อง Iu-Mienh oc. Dieh hnoi mbuo aengx daaih gorngv, aengx daaih buangh jaax gorngv waac nziaauc. Ih hnoi laengz zingh camv.